Sportlase suurim väljakutse on tema pea. Me oleme täpselt nii head, kui me oleme. Me ei ole ei sekundit ega sentimeetrit paremat, kui me ise ennast arvame olema. Me saame areneda ainult kümnendik, millimeeter, sentimeeter, võib-olla 10 sentimeetrit. Ja see on suurimaks väljakutseks sportlastele, et olla kannatlik ja areneda samm haaval.